Shalom orang mainang, paju pengusaha di programon, program ibadah minggu di tanggal 14 Juni 2026 di minggu napa dua hondung Trinitatis. Turut jamita dibuat sen kitab Galatia bidu 2, mamuka sen 15, tolas 20 sada, di bangsan topik ni minggu di pitori ala ni haporsiaun atau dibenarkan oleh karena iman. Turut jamita dohot file word boy mata jaha di kolom deskripsi sonon ma penjelasan di khotbah. Mulut aja buku ulan apostol bidu 10 tolu tu 14 di padar dodisi perdalanan ni apostol Paulus rabdo si Barnabas nama maritaon berita nauli isian mulai Antioquia, Iconium, Listra, do Derbe. Jadi sudah huria na di pajongjong nasi di luaton on mana di guari huria Galatia. Jadi Galation terus masongan guarni provinsi molo sonorion. Molo dido Sumatera Utara dang na adong huta namar guar Sumatera Utara. Ale sada kawasan doi, songoni manang Galation, dang adong huta namar guar Galatia. Jala kawasan Galation morsonari di kawasan Turki mon bagian tengah, ibu kotana Ankara. Dung sidung pakobasan nasida di Galation, mula mana sida tu Antioquia. Dang sadia leleng nunga di bagian nasida barita na adong parjamita gab-gab sian halak Yahudi namang gauri huriai. Jala las mulai magabe marbalik na sida manadikon ajar ni Kristusi. Aka halak Yahudion namang gore diri na Kristen Yahudi di do na sida do dang tuk holan porsia sambing tu Yesus asama dua jolmai. Alai ikut do namang ulah pati na sapului. On managabe inti ni jamitan tadi mingguan, bagaimana Paulus mematahkan pandangan kaum Kristen Yahudi yang menyebut percaya kepada Yesus saja tidak cukup, tapi harus diikuti dengan perbuatan-perbuatan baik, yaitu melakukan segala hukum Taurat. Secara pengajarion sian Kristen Yahudi, na si Paulus may songon barita naulina asing atau Injil yang lain. Tabarang mahaturan turput tadi son. Dia 15 langsung no digo tapi si Paulus ajaran ni halak Kristen Yahudion marhiti padohan ay hami pe halak Yahudi hiaddo watu syami do nani do na sidai ima dia 15 da ada pardosa sian akan parbegu hami. Nah maksudnya diantara ke bangsa parbegu atau non Kristen halak Yahudi ma na menganggap dirina sumangap sian bangsa asing. Mulo tayo umpama ni Jesus saring otutang yang ni halak Parise di Lukas 10 ayat 10 di roibana sonon. Mauliate ma'au tuho ale dibata ala sodos au dohot akka halak naliban akka panamun pargeduk pangalakup menang songon si jalebeo on nina. Orang Yahudi menganggap dirinya sebagai bangsa pilihan Tuhan sehingga mereka merasa sebagai satu-satunya bangsa yang akan masuk surga. Jadi molo songoni buasa mai kon pola di topa debata aka bangsa asing molo holan halakido na masuk surga. Alasanna bangsa asing haduan gabi soban mai napa gogorhon api neraka atau menjadi kayu bakar yang memarakkan api neraka. Nah ya saplonom molo ala na ikon mangulahon pati kido dalanna asa masuk surga jolmai dang na laho adong jolma na lau tu surga. Ala na dang adong jolma na sanggup mangulahon sudah patiki. Adido di Jakobus 2 ayat 10. Ay sura di rado ti jolma saluhut patiki alay tinggang di nasada nunga gabe parsala ibana di saluhna. Barang siapa menuruti seluruh hukum itu, tetapi mengabaikan satu bagian daripadanya, ia bersalah terhadap seluruhnya. Tita ke-10, jangan mengingini, ise maharwa hita di sona sohyama kirim biar tanidongan, manang kesuksesan nidongan. Tabunai tayo halakan mabangun jabu na sida ina. Holan anong pepikir songoni ngamar do sebe hita. Jadi mulu songoni songon dia do hape dalan nasa gabe tama hita dia do peni debata. Marhiti haporsiaw na tu Jesusido. Amang inang molopuk ta si Martin Luther mandok halak na porsiai diguari mai simul lustus et peccator atau dalam arti sederhana partigor huhut pardosa. Partigor do hita alay dang ala natama parangeta alay ala na pittori debata do hita. Tudos monson halak na naung diponis hukuman mati ala ni hajahatonna HP Roma Presiden manang kepala negara di leon matu ibana gerasi manang penghapusan segala ponis hukuman. Na ikut taruhum hiat do hita, na ikon mata hiat do hita, gabe bebas mahita se penjara, malua hita jala mangulu mahita songon halak na merdeka. Na dia 10 itu di doktu alai molo pardosa terdapat nang hami na nang pitor marhite hite Kristus daga besita bedosa do Kristus disi dao maanggoi. Kristus gabe sita dosa manang didok di hati Indonesia pelayan dosa. Maksudnya di son molo gabe Kristus do di huton nasida ndang pati kibe na di huton nasida dara na gabe provokator Yesus disi ala nunga dijuju ibana halak na asing asa manadikon patiki atau mengajak orang meninggalkan hukum Taurat dialusis Paulus ma dau ma anggoi.
didok dia 10 sia ai nunga mate au di patiki hinor hon ni patiki au na sonarion nunga jol mana baru be na mangulu di bagasan Kristus jol mana lelengi i mana mangulu di hinor hon ni patiki nunga mate tersilang rabo Yesus ido makana didok si Paulus halak Yahudi hiat do hami alai na jolo mai sonari di banua gijang do sabulota. Kita bukan lagi warga negara Yahudi, tapi kewarganegaraan kita adalah dalam sorga. Filipi 3 ayat 20. Jadi halak Kristen, manang halak na persea, ndak ada halak na mangolu di bagasan patik. Alai halak na mangolu di bagasan Kristus do hita. Manang somal didok lahir baru di dalam Kristus. Nama TP Jesusi di haupinar silang, ndak ada asabui mangolu hita saguru tulomoni rohatta. Alai asabui do mangolu Kristusi di bagasan dirita. Ndak ada au be na mangolu inoang Kristus do na mangolu di bagasan au ni nebana. Orang Kristen yang telah lahir baru bukan lagi orang yang hidup di bawah hukum Taurat, tapi adalah orang yang hidup di bawah hukum Kristus. Dan saguru tu au bere ngolukon alai saguru tu Kristusido, ai ibana do na mangolu di bagasanau. Molo adong do hati goran marhite sian patiki, mago po mahamamate di Kristusi. Nama tepe Jesusi nalaho manobus dosanya kajolma doi. Asa adong haluaun di nasida. Aidang adong dalam haluaun saleleng na mangolu hita di torni patik. Nah jadi molo memang adong do haluaun sian na mangulahun patiki dang adong bela bana Yesusi mate. Untuk apa Yesus mati kalau memang keselamatan bisa didapatkan dengan melakukan hukum Taurat? Di si Petrus, di sada Petrus ada ayat 10, kamu telah ditebus dari cara hidupmu yang sia-sia yang kamu warisi dari nenek moyangmu yang tidak akan membawa keselamatan apapun. Dang adong adat manang uhum nabui paluhau jolma siat dosa. Olan Kristus do nabui paluhau kita siat dosa. Maksudnya di son tudos mas songon nguluni perhatobanan. Nah jolo hatoban di dosa do hita. Jadi Roma Jesusi ditobus mahita. Itu orang mahita. Sonari dang di perhatoban dosa behita. Kristus do napunasa hita. Nah si pasato di jamita manginang di son adong dua. Na parjolo nunga ditobus Yesus nasa dosata di haupinar silang. Nunga ditobus Yesus be sude dosata di haupinar silang. Jala nunga sesa be sude dosatai. Tetelestai ninna Yesus di haupinar silang. Nunga sidung be lapatan na dang adong be na porlusi ulah nonton laho pasikopon ulah ni Kristusi. Jadi molo peta ula ka ulah na denggan di nguluta dalat ta doi laho makka mulai tehon haluaun nasian di bata. Sada Yohanes 4 ayat 10 sia. Marroha holong mahita ala ibana jumolo maka holong hita. Kita mengasihi karena Allah lebih dahulu mengasihi kita. Ayat 20. Pargabus do halak na mandok holong rohana di debata hape di hosomi do donganna. Ay naso makko holongi donganna na ni irana tung songo dia ma haholongan na debata nasoni idana. Bagaimana Anda bisa mengaku mengasihi Allah padahal tidak pernah Anda lihat, sementara saudara Anda yang bisa Anda lihat setiap hari tidak Anda kasihi. Jadi ulaun na denggando ulaun parasi rohani ima parbueni haporsiaon. Molo na tutudo hita marhaporsiao tu Yesus Kristus tari da doisian parangeta. Iman akan selalu membuahkan perbuatan-perbuatan baik. Napa doa namanginang unang manguhumi dongan jolma. Bagas ni haporsiaon misa sahalak holat debataro na botosa. Dang adong hak ni jolma laho manguhumi dongan na jolma. Alai molo taberang na masa sonari gudangnya kahala na mangguari diri na apologet Kristen na berdebat di media sosial rablot dongan na sesama Kristen saling menyalahkan, saling menuduh, meradu didok marwas ni huriana asingi mengajarkan ajaran na salah manang na sesat. Ise maharwa hita gabibu hita mendok halakan sesat halakot daun. Molo taingot museti kita silang Yesusi di pitori Yesus do jol menatar silang di siamun nai ala di hati dak konibana haporsionna sosanga tos sosana lapatan na manginang jol maparjahati pe boy do masuk tu surgo ayang go jol ma holan rupa do na di berengna ala yang go debata roha do na di berengna gudang do jol ma berengon hirana agamais hape parrohaonna orang ture. Jadi penghakiman itu milik Tuhan dan ulotai maloma Tuhani menguhumi akana mengulu do na mati haduan. Tugas ta dang nalaho manghumi alai maka holongi dongan jolma tudos songon holokta tu dibata. Amen. Ima joda boy hupasatami mudah-mudahan mau boy mangurut kadongan di lo para rehon jamita tuar minggon. Tuhan Yesus memberkati. Moliate. Shalom.